gen nop ah bang hiam cih leh, nidang pek a pat in ah hih Khalkha CNF te in ah ei Zomite pen a tawntung tangtawng tung a pat in hong lang bawl in ah hong demdem in ah ahi uh a, a diak in ah 2021 panin ah eite i din kang zawh loh nadingin ah i ma na kikhung in ah galkapte tawh kipawl uh hi, Pyusawhti-te hi, ahih kei leh galkapte Pyithusit hi cih khawng tawh deihte hong cawng ngia den uh hi. Ahi zongin ah ei Zomi EC-te leuleu ciangin ah Zomite in ah galkapte tung panin ah thau tang khat zong, thau lawng khat zong kingah lo, kilei lo, kingah kha lo, kingen ngei lo in ah Pasian mai le mite mai-ah tangtakin ah kiding giugeu cih pen mite in ah tu ciangin ah damdam in ah hong thei ta ahih manin ah lungdam huai hi. A diakin ah makaite i amau i a policy hong dinpih uh zong a manna pen diktakin a kimu hi cih pen hong gen nuam ing. A nungah gen kik den ciangin ah SAC-te le hih CNF-te i sachoh tukum sunga April kha sunga a sachoh khat hong ding, hong kimukhia in ah a sim tham a ahi uh pen tua zong Kawl lai hi in ah tua zong sim ning in ah tua man ka gen nop a bang hiam cih leh hih Khalkha CNF-te pen CNF a pian ma pekin zong amau a i a Laimi movement khat nidang pek a pan na hi uh in ah Pu Van Kulhte, Siapi Li Khiau, Li Khiau te pawl khawng i hong pat, a pattah toh ciangin ah CNF hong ding in ah 88, 90 kum pawl in hong din ciangin ah bang hiam cih leh hong hoih to in ah galkap dangte tawh, tainta thautawite tawh hong kipawl khawm in ah, UNFCA a khat ah makai bang, ukatha bang sep ciangin ah tua lai-ah ei zong kilut nuam in ah ZRA le te pen kilut nuam in tua zong na khak uh in ah party khawng na khak den kei uh in ah cih bang dan om in ah hiah tua kawmkal ah amau zong amau dih bek deih ei ciangin ah NCA ah amau kipawlpihte theih loh kal in ah a sachoh omsa kuamah galkapte tawh NCA ah lut lo dia cih kawmkal ah hih CNF te in ah galkapte tungah a deihna uh lian ahih manin ah a lawmte theih lo in ah na na lut in NCA lemat thu in ah tampi tak, huhna tampi tak hong ngah uh hi. Tua panin ah tom gen le hang ah 21, 2021 in ah Spring Revolution hong om ciangin ah NUG tawh hong kipawl in ah NUG kiangah ko tawh kap khawm diang ci in ah amau bek mah lut in ah CNF le NUG hong kituai in ah deihtakin hong hi in ah tua bang na hong sep ciang un ah bang hiam cih leh, diakin ah amah i nungzui, diakin ah amah i dauhtai, amah i sawltakte ahi ei mi sungah zong thautawi nih le thum om in ah tuate hong zang in ah hong cawngia khasak in ah hih ZRA le te pen India mi hi, India border guard te hi, ahih kei leh Kawlgam mi hi lo hi, ahih kei beng cing hi, Kawl galkapte tawh kipawl in ah Pyusawhti sem hi cih khawng tua dan in ah media a tuamtuam ah deihtakin hong cawngia uh in ah hong ko gawp uh hi. Ahi zongin ah tu ciangin ah pen amau bul lamah deihtakin ah na kihoho in ah deihtakin hong hih tua ciangin ah siang gen le hang ah Chin Pyine ah CB hong pian ciangin ah, CB hong om ciangin ah amau ah Chin Brotherhood, Chin Ninawng Akhoi a cih tuate hong om ciangin ah amau zong lau mahmah ahih manin ah hong hat in ah amau sang hat zawk ciangin ah bangci hiam cih leh Kawl galkapte pen Khalkha Byuha mute pawl ahi zongin ah Khalkha Chairman ta yen nit chau chau a ci 266 te tawh kisim ho in ah deihtakin ah no tawh kipawl khawm in ah hihte pen i kap khop ding hi ci in ah bangzah vei hiam ah thum vei li vei bang nana hopih uh in ah Zomi Nam Ni nangawn, Chin Amyotha Ni nangawn ah zong tak kithuah in ah Khalkha ah tukum in ah cih bang dan hong hi in ah tua pen a ngetnget mah bangin ah tukum April kha ciangin ah galkapte tawh kiho thei in ah khat le khat kithuahtuahna ci mai dia, nidang ah NCA lemat a thuh pen zom kik in ah galkapte tawh ngingchian yung bawl kik uh hi cih pen za hang hi. Tua ahih manin ah amau a gengen hang un ah Zomite hong cihcih hang un ah ei pen thautang khat zong, thaulawng khat zong galkapte tungah kingen lo in ah kingah lo. A hian amau pen bel nidang pek a pan a ngah bang tu tung in ah thaulawng 100 bang ngah in ah deihtak ahi cih pen tu in ah leitung bup ah hih a za khempeuh in ah Kawl lai Mang lai zong in ah Kawl minam lawm a neite in zong deihtak in ah i cawng hi a, hih CNA te i bangci dia Chin State hong suksiat gawpna pen deihtak a i cawng hi a kul ding hi. Hih hong gen ning in ah kei zong Kawl lai in ah amau at dan in ah hong simsuk ning in ah zong a tanpi khol kei diam a thei hang in ah, a lai a sa tho ci mai ni, kithukimna a kiciamna uh pen bang hiam cih leh 六月 ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော် နိုင်ငံတော်အုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ သက္ကရာဇ် 1386 ခုနှစ် ကဆုန်လဆန်း 3 ရက် 2025 နှစ် ဧပြီလ 29 ရက် နံပါတ် သဘောတူစာချုပ် ci in ah a tungah စိုးဝင်းထွန်း ဟားခါးအခြေစိုက် ခမရ 266 တပ်ရင်းမှ ဗိုလ်မှူး အကာကျော်မိုးနဲ့ ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF CNA တို့ကြား အပစ်အခတ်ရပ်စဲပြီး လိုအပ်သည့်အကူအညီများ ထောက်ခံကူညီပေးရန် အောက်ဖော်ပြပါ သဘောတူခဲ့ပါသည်။ တစ် ချင်းပြည်နယ် ဟားခါးမြို့အား ဘယ်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းများမှ မတိုက်ခိုက်ရန် ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF မှ ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ပေးရန် နံပါတ် နှစ် ထန်တလန်မြို့အား ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော်မှ နောက်ဆုတ်စစ်ဆင် နောက်ထပ်ထိုးစစ်ဆင်မတိုက်ခိုက်ရန်နဲ့ ဟားခါးထန်တလန်လမ်းမပေါ်မှ ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNA ပြန်လည်ဆုတ်ခွာပေးရန် နံပါတ် သုံး မိမိတို့နိုင်ငံတော်အုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီတပ်မတော်မှ ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF CNA ၏ ဌာနချုပ် Camp Victoria အား နောက်ထပ်လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုမပြုလုပ်ရန် နံပါတ် လေး ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF CNA လိုအပ်သောသေနတ် လက်နက် တရာ နဲ့ ကျည်ဆံများ မိမိတို့တပ်မတော်မှ ထောက်ပံ့ပေးရန် နံပါတ် ငါး မိမိတို့တပ်မတော်မှ MA1 MK3 5.56 mm Assault Rifle အမျိုးအစား 50 MA2 MK Second 5.56 mm Light Machine Gun အမျိုးအစား အလက် 10 MA3 MK Second 5.56 mm Sub Machine Gun အမျိုးအစား အလက် 30 MA4 MK Second 5.56 mm 40 mm Launcher Machine Attack အမျိုးအစား အလက် 10 5.56 times 45 mm ကျည်ဆံအမျိုးတောင် ငါးတောင် 7.62 52 mm ကျည်ဆံအမျိုးအစား သုံးတောင်ကို ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF CNA အား ထောက်ပံ့ပေးရန် နံပါတ် သဘောတူထားပါသည် ci in ah a nuai ah letmat thu ah စိုးထွန်းဝင်း ဗိုလ်မှူးကြီး အနောက်မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ချင်းပြည်နယ် ဟားခါးမြို့ tua ciang ah CNF lam ah a ukkatha pau ahi Pu Zing Cung ukkatha ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး ci in ah a nuai ah 六月 ci in ah a sim tham a secret tak a ahi uh hi in ah Pasian in hong awi lo in teh hih thu pen amah hong likkhia veve cih ding in ah i thu khempeuh pen hih zah a ahi uh pen mi khempeuh mipi khempeuh in a theih nading in ah hong likkhia veve hi cih lai dang khat a bel khat vei in ah CNF, CNDF te a kap sung un ah CNF pan in ah sawm taikhia in ah tuate i gen pan a kila a thu pen kiza in ah a lai taktak pen, a sa choh taktak uh pen tuni tu zingsang banga a kitheikhia hi na, leitung bup ah online ah a dim zihziah ta ding hi cih zong kilamen hi. Tua hi na, hih tawh kisai a thau uh zong nung in ah Falam a kap ding lian uh in ah, tun bel Falam lak hi uh in ah, tua kap ding lian uh in ah, CNF te pen hua Khalkha biuha ah va pai in ah, mawtaw nih tawh vial nih in ah va lau in ah, khuanawl a kipia uh hi cih khawng zong i zak in, tua khit ciangin ah, a ciah kik ciangin ah, a galkapte, Kawl galkapte zong honpi khat in zui in ah, Falam khua pen CNDF Falam te i a laksa hi in ah, SAC om nawn lo, Falam a lak kik nading uh in ah, hi SAC tawh CNA tawh kigawm khawm in ah, amah a CNA bek hi lo a, a nuai a omte CDF a tuamtuamte zong in ah, CDM ahi zong in ah, ahih kei leh PDA ahi zong in ah, cih bang dante tawh kigawm khawm in ah, a lom a tang a va pai uh manin ah, thauvui thautang kikim lo, a mi a zong kikim lo ahih manin ah, i sanggam CDNF te bangin ah, Falam te bangin ah, a khua tui uh luang tampi tak, mihing a luang tampi tak tawh a leikhiak uh pen Khalkhate in ah va lakkhiaksak hi cih pen tuni in ah i zak manin ah i lungsim nuam het kei. Tua hi in ah hih maban ah hih CNA te pen a ban uh sau lo mahmah in ah, a ut ciang ah, bang hi a, Naypyidaw khawng sawk ziau in ah, a ut ciangin ah India khawng sawk ziau in ah, a ut ciangin ah Sen khawng sawk ziauziau in ah om uh hi in ah. Ahi zongin ah, ni khat ni in bang thu hong piang ding hiam cih bel thei khang in ah, a langkhat panin ah ei zong deih taka hong hong panpih ding om lo hangin ah, ei le ei zong i khutcin, i khecinte suang in ah, i Zogam galkapte a dingin ah i neih bangbang pia in hi peuh lehang, i gam i lei dal zo dingin ah, i galkapte zong behlap ding a, i galkapte zong pen i sungkung i lonote, i Zogam sunga om luite, suangte in ah na na panpih ding a, na na behlapsak ding uh a, ni khat ni in mah pen i gam sunga om ahi migilo hih CNA, mi thuzuau CNA te pen kihawlkhia khia zo taktak ding hi cih pen zong tupna lianpi pen khat hi. Nidang in ah galkapte Min Aung Hlaing piu cia i ci in ah, Min Aung Hlaing kap lel ding, thau i mang ding in ah, tua khit ciangah a ci a, thalawp taka nuai uh tawlan zia nung thu a ma thu ngaihsun lo a, policy nei lo a, Min Aung Hlaing hih Kawl galkapte kap lum nuam ing ci a, a kuankhiate pen in ah thu tampi tak hong ngaihsut ding pen a lunggulh huai khat ah, tu in ah a CNF te pen a CC te bangin ah Min Aung Hlaing tawh kipawl ahih ciangin ah bang cih ding. Tua leh Min Aung Hlaing nuai a, CNF nuai a a om ahi hih gentehna i CDF Tonzang ahi zongin ah, PDA ahi zongin ah, Zoland ahi zongin ah, Zoland bel CB ci ni in ah, CDM ahi zongin ah, PDF Hualngo ahi zongin ah, Min Aung Hlaing kap nuam a kipankhiat na uh leh, na lawmte Min Aung Hlaing tawh kipawl kik ta ahih manin ah, lungsim hoih taka ngaihsun a, Min Aung Hlaing mudah in ah, na mudah pa khat uh tawh tu na kipawl ding cih pen na ut kei uh leh, Zomi Zogam galkap lamah tha hong pia un la, hong lut ziahziah un. Tua hi leh no mun ding zong om ding a, no area ding zong om lel ding a, note tawh na sem khawm ding hang cih pen zong tua pen hong gen nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah hih lai pen CNA te leh hih i Khalkha om ahi Byuha mute i kithutuahna ahi zongin ah, a kiciamna lai uh, kithuciamna lai uh pen tuni in ah hong likkhia ahih manin ah, eite in ah bangbang gen zongin ah, mite in ah bangbang gen zongin ah, hih CNA le a pawlte peuhmah pen up nawn ding hi lo a, ni khat ni in ah hong buzial mang kik zaw ding hi cih pen. A diakin ah nidang in ah gentehna in ah Tedim bang a na kap hi lehang pen, i tawlam panin ah amau ah ei pen hong lehkap ding, galkapte tawh, Kawl galkapte tawh kipawl a hong kap ding cih pen i muhsa hi. Matupi bang a kap lai in ah tua bangmah in ah om in ah, tua nangawn zong teti a thotha mut Matupi a i CB te i matkhiak ahi galkap tayanmu pa bang i thugen khawng meng ngai le hang, amau ah a kisap ciang le galkapte tawh kipawl ziau cih dan hi inah, NUG te khawng bangin zong hih CNF te i Lian Mung Sakhong te i zolna, khemnate pen thei inah, hoihtak inah langpang a, i vek inah langpang inah, NUG nuai a te tawh ahi zong inah, thautawi dangte, Kachin te khawng nangawn zong, KIA te khawng nangawn zong hai kei hen la, deihtak inah kipawl khawm inah hih galkap tawh kipawl taktak ahi hih CNF pen i vek inah do khawm a i om ding pen thupi mahmah ding hi. A diak inah i thahat nading inah Zomi supporter, Zomi khempeuh inah i gam i lei a ding inah, i gam i lei a ding inah, i gam i lei a na cing a kem ahi ZRA le te, ZRA le EC te pen deihtak inah panpih ding a, tua ciang inah i Zomi vaihawm committee zong pen deihtak inah na panpih ding pen a khuakhua inah thupi mahmah ding hi, panpih ding hi cih pen tua teng gen ni ning ei, lungdam ei. Tua Zogam galkap lam pan inah training i theihsa mah bang inah beisa hun sung inah batch 38na maw, 39na hiam zong tel nawn kei liang hang inah training siamsinna a kinei hi inah, tua zong a sawt lo inah, man di bek tham lo inah training thak di, siamsin thak di zong tu inah kikai khawmkhawm ta hi cih zong tuni inah hih lai mun pan inah hong tangko ung ei. Tua hi in cin ah i theihsa mah bang inah i Zogam phuh nading le Zogam maban, Zogam zun nading inah i maban ahi Zogam Thiada siksana i kalsuanna ah Pasian hong hehpihna tawh gualzawhna lianpi kimu toto inah hih ZPCC sungah department 14 bang tawh na kisem to hi inah, tu inah department 14 bang a kim hi ta inah, a sawt lo inah Zogam Council level inah zong a kitaito dih leh Zogam government a kiphut zo dih inah zong Pasian inah Zomite thupha hong pia inah i pankhopna, i sepkhopna hang inah lawhcinna hih ciang a kingah hi cih tuni inah thak inah pulak nuam hang. Tua bek tham lo inah thuthak khat ahi, a lawphuai mahmah le a thangah huai mahmah ahi, social media sungah i page tungah i muhsa mah bang inah Zogam vaihawm pawl committee khat beisa kal khat lai inah hong kiform inah, Cikha pan inah khua 43 pan mipi, khua 43 pan inah khuanu khuapa kaikhawm inah tua teng i thukimna tawh Zogam vaihawm pawl ci inah kimuhkhopna le kipawlna khat hong dingto uh inah nakpi tak inah lungdam huai le angtang huai mahmah hi cih tuni inah masa inah pulak nuam hang. Tua hong din khit uh, kipawlna hong phuh khit uh tak ciang inah, zanhal Sani ni ahih kei leh Nili ni, Nili ni nitak inah ZPCC tawh kimuhkhopna le holimkhopna nasia tak inah kinei inah, tua lai pan inah mailam kalsuan khop dan dih, nasep khop dan dih ahi zong inah holimna tampi tak kinei khom inah, tha ngah le kilawp thei mahmah hi cih tuni inah hih lai mun pan inah hong tangko ung. A hang inah Zogam Thiada sungah department 14 a om mah bang inah Zogam sungah sepna bawlna ah ahi zong inah, mipi tawh nasep khopna dih ahi zong inah, Zogam puahna zunna dih ah ahi zong inah nasem dih department khat a kisam tawntung hi inah, tua pen Zogam Thiada sungah Zogam Administration ci inah tua sungah panmun hong la dih inah, lunggulhna ngetna kinei inah a sawt lo inah tua panmun zong hong la thei kha dih uh hi. Tua ahih man inah tua department sungah limtak inah na kisem khawm dih a, mailam ah i Zogam pen hong thanap huai mahmah le hong thangah huai mahmah dih hi cih zong tuni inah hih lai mun pan inah hong tangko ung. Tua ahih man inah a kuamah peuh inah social media tuamtuam pan ahi zong inah, kipawlna tuamtuam pan ahi zong inah, kipawlna min tawh khat le khat kigensiatna le kikosiatna le thuman lopi gennate zang het lo inah tuni inah thuman thutak genkhawm tek dih hi hang. Gam le lei itna veina tawh kipawlna tuamtuam om hi. Ahi zong inah ei kipawlna tek mah focus inah, ei kipawlna lo ahi dih, kipawlna dang khat gen sese inah phunsan se lo inah mapang khawm to inah Zogam puah khawm zun khawm lel dih hi hang. Tua hi leh i Zogam hong pal hun baih mahmah dih hi cih tuni inah a tom inah gen nuam ing in. Tua mah bang inah Zogam vaihawm pawl tawh kimuhkhopna pen Pasian hong hehpihna tawh lawhcing le thangah huai le lawphuai mahmah inah Zogam Thiada sungah a kitangsam mahmah department khat ah zong hong ding thei dih inah lametna lianpi kinei ahih man inah Tua bek tham lo in ah amau i lawpna le thangahna tungtawn in ah zong ZPCC member te le makaite tha ngah in ah lawp thei mahmah hi cih zong tuni in ah a tom in ah gen nuam hang. Tua bek tham lo in ah tu laitak in ah Zogam sungah